amayi siofunika chabe ndiofunika kwambiri chimve nditunena kuti tikuyenera kuti tibwere pamodzi ngati amayi tisangalale zaka 50 zimenezi tione kumene tachokera pomwe tafika kodi tiyenda bwanji chitsogolo. ndikulandireni ndi chimwemwe komanso manja awiri kuno ku radio alinafe ndiponso mpulogalamu iyi ya Catholic Perspective. Lero ndithu takubweretserani mutu wokhudzana ndi kufunika kwa amayi pa dziko kapenanso kuti udindo wa amayi mdziko, koma tisayiwale kutinso mu mpingo mulinso amayi. Ndiye mpulogalamu iyi lero tikhale ndithu tikubweretserani amayi awiri amene abwera komanso ansembe a mpingo wa katolika kuno kwa diocese ya Lilongwe omwe timakonda kukhala nawo nthawi zonse, bambo Elias Chizule komanso bambo Louis Chikanya. Onsewa ndithu tili nawo muno, koma posera patikhala tikulandira amayi amenewa ndi kuti tiwadziwe kuti iwowa ndi ndani. Ndithudi bambo Elias Chizule, mwaswera bwanji bambo? ndaswera Samu. Kaya waswera bwanji Samu? Ndaswera bwino. Zikomo kwambiri. Bambo Louis Chikanya, mwaswera bwanji? Neso ndaswera, mwaswera bwanji? Ayi ndaswera. Zikomo kwambiri. Amayi tikulandireni kuno ku radio alinafe komanso tikulandireni mpulogalamu iyi ya Catholic Perspective pamene ndithu takuyitanani kuti inu mkhale akadaulo wathu mpulogalamu iyi pozindikira zimene mwakonza kuti patha zaka 50 mukutumikira Mulungu mu mpingo wa katolika. Koma amene akutitsatira pano akadakonda akada kudziwani. Tiyambire ndi kumanja kwanga kwambiri. Mayi, dzina komanso muli bwanji? Zikomo kwambiri. Zina langa ndine Josephine Chizimba. Chabwino. Ndithudi ine ndimachokera ku St. Kizito Parish. Nde mu nkhani imeneyi mmene mwafotokozera muja muchikondo chimene choti amayi akatolika kuno ku Malawi akwanitsa zaka 50. Nde ndikukhangati amene ndikuthamangathamanga ndi zofalitsa uthenga umenewo. Yayi takulandirani mayi Chizimba. Zikomo. Mayi pamenepo. Zomwe kwambiri. Ine dzina langa ndi Mayi Mphatso Manyungwa, ndachokera ku St. Charles Ruwanga ku Zomba Diocese. Ndithu ndine chair wa organizing committee ya Golden Jubilee. Mayi Manyungwa takulandirani ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Iyi ndi wailesi ya mpingo, mkhale womasuka, palibe china chonse chimene chingachitike. Ayi. Bambo Louis Chikanya komanso bambo Chizule, mwalandira kodi tili ndi amayi Manyungwa kuchokera ku Zomba komanso tili ndi amayi Josephine Chizimba kuchokera ku Lilongwe konkuno. Tawalandira kwa basi. Ewo amasuke ndithu talandira. Chabwino. Tikutero kuti Lilongwe ndiye kuti yatekeseka, amayi ayamba kufika. Ngati afika Manyungwa kuchokera ku Zomba ndiye kuti madasisi onse muchomanene uthenga uja timakonda osewera yapa afika. Mwina akutitsatira mungauze zotani chifukwa inunso muli pang'ono ngati mayi Josephine Chizimba ofalitsa uthenga mu archdiocese ya Lilongwe. Bambo Louis Chikanya. Ife uthenga ndiye takhala tikufalitsa za chaka chimenechi kuti anthu abwere ndithu. Chabwino. Kuli chaka cha fumbi. Azimayi akwanitsa zaka 50 akutumikira mu mpingo. Chabwino. Ndiye kuti amayi Manyungwa achokera ku Zomba abwera. Yayi ndiye kuti pali chiyembekezo. Kuli chaka chiliko. Chaka chachitiko sati chalephereka. Chiliko chaka. Alright. Bambo Chizule, mawano walandilira Kristo amene akuchoka m'madasisi osiyanasiyana kufika kuno kwa diocese ya Lilongwe kudzachita chaka chimenechi. Mawu ndongonena kuti kunoko takonzeka ku archdiocese ya Lilongwe moti anthu ambiri ngakhale ngati amayi ena ngakhalenso akhristu ena akutimvera mitima yodokodoko kuti kodi titsirize bwanji kukonzekera kuti kodi chakachi chikhale cha fumbi monga mmene zakambidwira kale. Chabwino. Kunoko takonzekera ndithu. Chabwino. Mwina Samu sanapite patali. Salu anthu angofunsa Salu. Atiuza azimayi pano. Lero atiuza. Afotokoza. Chifukwa Salu bambo kapena mutafotokoze pompa. Ayi. Nthawi sidakwana ifika. Koma ndimatero kuti kumayambiro komweko I think amalawi tonse tidakonda zimenezi kuti
chaka chikakhala kumayambiriro timangozisiya koma chikayandikira tsopano ndiye kumakhala kalikiliki pa ulo maofesi mkunali kufunsana usakhale mkatolika ndiye nsalu bwanji usakhale umapitako ku radio alinapi nsalu bwanji kuti iyayi chabwino koma zimene tikufuna kukambirana kwambiri ndi kufunika kwa amayi mdziko, the role of women in our society. Ndiye iyi ndi Catholic perspective komano titaona kaye mwina kodi mayi ndi ndani. Tiyambe ndinu bambo, mukhoza kuphatikiza kuti zimene mukudziwa, zimene mudaphunzira, zimene mudatsata kumpingo ndi chiphunzitso kuti mayi ndi ndani, komanso makamaka kuti ndinu Malawi kodi mayi ndi ndani. Bambo Louis Chikanya, tiyambe ndinu. Zikomo kwambiri Sam. Unaoneka ngati funso lophweka koma silophweka. Mayi ndani, mayi ndi mayi. Mulungu atalenga mwamuna Adamu anaona kuti si bwino kuti munthu akhale yekha, timpangireso mzake omuthandizira. Ndiye analenga munthu wina amene pa Chingerezi tinganoti ochita compliment mwamuna. So munthu amene ochita compliment mwamuna ni mkazi. Mwina definition yoyamba ikhale choncho. Munthu amene akuthandizira mwamuna mkazi. Mkazi ndani? Amayi. Kapena amayi ndani? Pa Chingerezi sopano pali akuti kupanga sign gender. Tili ndi male then tili ndi female, assigning the gender. Opposite ya male ndiye ndi female. Now pamene Mulungu analenga anthu awiriwa mwamuna ndi mkazi, and they are now complementing imodzi. Wina anachokera kwa mzake. Chifukwa chake zimamveka bwino pa Chiheberi ndi Chingerezicho. Man. Then the other one is woman. You see, there is man in woman. Tikapita ku Chiheberi. Chifukwa oseo anachokera uyu anachokera ku uyu. Chifukwa chake there is that element of man in woman. Chabwino. I don't know if it is making sense. It is making sense. Kutipangira ngati ponyamukira bambo Elias Chizule, you may wish to add something? Mwina padakali pano ndisathe kuonjezera zambiri. Okay. Ndithu. Tithokoze kwambiri koma ndiye kuti ulendo wayambika. Mayi ndi munthu amene analengedwa pa dziko lapansi kuti akhale limodzi ndi mwamuna kuthandizana. Ndiye tikalitenga ngati dziko tsopano, anthu wano ali pa dziko paja. Tibwera msanga ku Malawi. Tiyamba ndinu bambo Chizule. Munthawi imene mwakhala mukudziwa za kukhala anthu awiri amenewa amene analengedwa ndi Mulungu mdziko la Malawi agwira ntchito motani kufikira pano, tisanabwere kuti mwina kumpingo kuwakwanitsa zaka 50, pamene ku dziko tikukamba za pamene tikudzilamulira tokha Amalawi takwanitsa zaka 59, tizikamba za 60 kutsogoloku, akhala kugwira ntchito motani makamaka ku dziko. Okay, poyamba ndiyamba ndi nkhani ya workforce. Malawi muno kafukufuku amanena kuti azimayi kapena amayi, I think chichewa cholondola ndi amayi. Amayi ndi amene amagwira ntchito yochuluka kuposa azibambo Malawi muno. Sangondivuta kuti mwina ma exact percentages iwo mwina ndilibe, koma tikati tione ngakhale tikati tafika pakhomo ndekuti mayi ndi amene kuyambira mmamawa mwina abambo adakagona yewo chawadzuka akatunga madzi kuti abambo asambe, yemwe asambe, ana asambe, aphike chakudya, abambo apite ku ntchito kandi kudimba kandi kuti adye chakudya, kenaka anthu onse aja awatengere chakudya chija awasire pa tebulo, kenaka umapita ngakhale kumunda. Umapezeka kuti mwina amayi aja ndi amene anyamula
ziwiya zopitira kukagwiritsa ntchito monga makasu anyamula beseni kandi chani zimene anthu akagwiritsira ntchito kuja akakafika kuja mwamaliza kulima amayiso mwina atsogola kapena ngati satsogola mbwerera limodzi iwonso namaza kagwira ntchito. But if you look really pa nkhani zambiri, because Malawi anthu ambiri amagwira ntchito zing'ono ku zamakala kutenga nkhuni chani amene amagwira kwambiri ntchito ndi amayi. Azibambo timangothamangira nthu mwina kuti tionetse mphamvu ndi zina, but the real work and even the economy ya Malawi kuti ikhalepo, I think workforce ndi amayi ameniwa. Kachiwiri tikapita ku nkhani ngati ya mwachitsanzo mwanena za Malawi namba 1964 kwina kwa mati Nyasalandi. So tikakamba zakuti tichoke ku ufulu ngakhale oti winawo kuti tibwere uku ndi amayi ambiri, ndi amayi amenso anatengapo kwambiri gawo. Atsogoleri amakhala azibambo amene matchula kuti unichirwa ndani, koma mukamakamba za ngati misonkhano yosapota anthu amenewa ngakhale kuzomba nthawi ina yake kunali ndithu ngati strike imene anapangisa ndi azimayi a Nyasaland African Congress, imene inabweretsa ndithu ngati kusintha kwa kuti azungu ambe unoti koma anthu akudawa mwina tiyambe kuganizira kuwapatsa ufulu. So you see politically the women have been so powerful, and even panopo ndale zakuno ku Malawi ndi in most African countries you find kuti andale ambiri amakonda kufuna kuti pa nsonkhano pawo aoneke kuti pala amayi amene akuwasapota. Ngakhale kuti zimenezi pena timazaona ngati kuti zikulowera ku abuse, kuti ngati kungwagwisa ntchito. But they are very active. Kumpingo ndi kumeneno afotokoze okha komanso feti maona ngati nsembe kuti olopalishi kuti yende yopanda bungwe la amayi lolimba ndipovuta. Amayi ndi amene amagwira kwambiri mphakati, amagwira mpingo, andi miphakati ina yambiri ilipo yoti we only have amayi okhaokha. Koma mphakati wa abambo okhaokha sinaoneko, olo mphakati onena kuti chabwino ulinzi mayi mosi sinaoneko, koma mphakati ambiri imapanga survive if the women are vibrant and active there. So mwina kapena ndibasira pamene, but my point is kuti azimayi amaoneka kuti ndiye pira, komanso ngakhale pakhomo ndisayiwale pamenepo pakhomo paliponse olo pakhale bambo, mayi ndi amene amasunga khomo kuti pazibwera alendo, mayi kuti ana asamalidwe bwino, mayi ana akhale akhalidwera bwino ndi mayi uja. Fanga ngati mayi ali woti akwapangana kuti asakhale abwino, it's very easy for that, for ndi amene amakhalitsa ndi ana aja. Ndipo olo ifeyo ngati ana olometi makula timati ndikasowa chakuti ndiyambe ndauza mwina amafuna ndikangopita direct kwa madala mwina atisandipatsa. And if you present it well kwa amayi aja, you are very assured kuti ndikuti I'll get what I wanted. Chabwino. Mwatikambirapo Bambo Louis. Nifuna ndipitiriza pamenepo kuti amayi ali ndi influence po society, pabanja, pamudzi. Choyambirira amayi pabanja. Amayi ndi amene amatenga mwana mimba kadali wang'ono kukula mimba 9 months, ena 10 months, ena 12 months kumene. Sichonja amayi ena simateka. Mwandizona zeneza? Chabwino. Now mwana uja nkubadwa, nkumakhala naye mwana uja kumulera mwana uja, then influence imachokera ya ana akamakula imachokera kwa amayi. Choyambirira isana pite kwa bambo, kwa amayi. Amayi ndi amene amakula mwana amamudziwa bwino kwambiri. Now amayi ndi amenenso ngati mitundu ina, tribe ena, ngati machisanzo achewa amasankha mfumu ndi amayi. Amachita recommend munthu ndi amayi. Amene akhale mfumu aujeni chifukwa amadziwa munthu ndi amayi. Khalidwe la ana pakhomo amadziwa kwambiri ndi amayi, kuti uyu ali nkhalidwe lakutalo, uyu angachite zakuti, uyu akhoza kukhala mtsogoleri. Olo amayi akamachoka pakhomo
mwina achedwako akozosira zina zake responsibility nake kwa mwana wina amadziwa iwe ndamene uchiteza zosazo zakuti bana so influence amayi amakandi influence pakhomo pamodzi chabwino ndiye in general tinene kuti amayi ndiwofunika mdziko silinabwere kumpingo ndipo kodi tawagwiritsa ntchito bwino titayankha funso limene amayi siwofunika chabe ndiwofunika kwambiri muri amayi ndiwofunika ndiwofunika kwambiri munandidetsa nkhawa kuti siwofunika kwambiri imagine pamudzi palibe amayi pali azibambo okhaokha pamudzi then the village is dead mpingo muli azibambo okhaokha the mpingo is dead mdziko azibambo okhaokha the dziko is dead chabwino mpingo uli ndi moyo chifukwa cha azimayi chabambo chizule funso ndilomwelo amayi ndofunika kwambiri actually I think kwa ine I would say popanda amayi ndiye kuti mtundu wa anthu tsogolo palibe that's what I would say in terms of kuti mtundu wa anthu upitirire kwambiri umakhalira amayiwo monga anena abambo kuti ndi amene amatisunga kuyambira mimba muja tiyerekeze kuti mayi wanota mwanayo sakhalapo olata akakamizidwa but that sizingatheke kuti munthu akhalepo so ngakhale kakulidwe ka munthu it's them tibwera mu influence yawo mu society ngakhale mabanja samu akumadandaula ena kuti azimayi amatha kusokoneza banja la mwana wa mwamuna kumalowerera pamene kholo tsopano kholo limatha kusokoneza banja ndifana ngandukamba za influence chifukwa the woman atha kukhala influence yoyipa ngakhalenso yabwino mayi kuti terekeze imene ndililini kuti amayi anga amene anandibereka ine andiuza kuti olo inuyo mmene munkakwatira mwene kuti samu mkazi uyo sindikufuna kuti nkwatire it's something which you may dispute but with very great difficulty kuso wantendere mwina in the eventually mwina umusiya munthu uja fa umayamba kuganizira kuti ine kuti ndikhalepo tu ndiwowa so the women are very powerful and very influential in society on almost many things or kuti muli pabanja kumene mkazi muchananenera ndi amene ali mwini khomo ndi amene amatha kunena kuti apapa awa akhale olandiridwa amene asakhale olandiridwa fa tikatero ndiye kuti pakhomo likuoneka kuti mwini wake ndiwoyo so to answer your question amayi ndofunika kwambiri pa society monga bambo anena and when we talk about society family mpingo dziko mudzi zonsezo are very very important chabwino pofuna kutsimikizira mfundo yanu I think sitichita chilungamo ngati sititchula mayina amayi amene achita bwino kwambiri mdziko muno kuti mwina anafikapo ndithu pamwamba ndikupatseni mpata mwina kwa amene mungakumbuke inenso ndinawo ena koma ndimafuna kuti mugwire ntchito imene ndinu kumeneko kuti mukumbukapo ndani amayi amene oti achitapo zinthu kuti kufika pamwamba ndithu tisayang'ane apa mprogramu isituyang'ana za negative koma tungokamba amene afikapo noti kutenga ndithu maudindo akuluakulu ndiyamba ndinu bambo chizule azimayi msadandaule tibwera abwerako Dr. Vera Chirwa chabwino amenewo I think ndithu anali lawyer kuyambira chama 64 ndipo anathandiza kukhazikitsa Malawi Congress Party analinso member wa National African Congress mademo amene anali in support for movement yoti titenge ufulu anali patsogolo kwambiri leading the women pamodzi I think ndazimayi enaso kuphatikizirapo achina kodi Dr. Vera Chirwa ndi ujama pezeka pandalama uja Rose Chiwambo Rose Chiwambo ameja ndi Rose Chiwambo koma Vera Chirwa anali akaza wa Oton Chirwa so Rose Chiwambo so chimodzimodzi ndi oti so anachitako ndithu za mphamvu ndiye tikabwera pakatipa aliponso amayi ambiri tichulabe akadzamira amayi kadzamira aja ndi anagwira ntchito yabwino eni yabwino ndithu mathandizira anthu otsogolera dziko muno
ndi zina zambiri monga chitukuko cha amayi Malawi ndi zina and panalinso amayi ambirimbiri nthawi yawo monga amayi manja nkhosi of course osewa tikamakamba aliso ndi zina zawo koma timangofuna kuatchula anthu amene agwirapo ntchito mwina tithopanga fast forward nkubwera ku democratic era kumene kunde kumene ochuluka chifukwa mbuyo mucha I think amayi anali ndi royo inde ilipo koma kwambiri inalibe ya cultural leadership roles ndi zina za active panalibe so monga akalia ema kalia alipo awa alipo amenewa anya mukandalire kodi waja akubwengo ko ya apanga kwambiri nkhani ya gender titha kutchula so azimayi ngati achina kaliati titha kutchula amayi monga ngakhale amene alipo padakali panopo koma agwira ntchito kwambiri monga minister of state education amene aja aphunzitsa m'makoleji kapena pano amene ali kulebawa anyalonje aja ali kuleba pano ndipo in the same vein tinali ndi amayi ena anali chipani cha UDF koma anatisiya anaphunzitsanso kwambiri m'makoleji anali timati analinso a minister I think ndaiwala so koma sinduti mmalize onse samalize onse koma alipo ambiri Bambo Louis Chikanya mwina mungatekonjezera nodaba kuti sa kunena a president nali nda president amayi singotchula bwanji amaenda pang'ono I think ndiye ine anatchula kale ambiri ningotchulako a president anana president athu Joyce Banda komanso a Vestina Chikanya a Vestina Chikanya ala amayi anu nga okay chabwino kupatikiza pa amayi Chikanya amenewa palinso amayi Jene Ansa agwira ntchito ndithu zosiyanasiyana chabwino ndiye kuti tikutero kuti society imene iko pano tsopano ikuvomereza kuti amayi angathe kutenga maudindo osiyanasiyana kufika na mwina pa president tipatseni mbiri pang'ono ya udindo wa amayi mu mpingo kena kuti yambe kukamba mwina za chikonzero chimene anzathu a CWO mu mpingo wa Katolika kuno Malawi akonza mwina be anganene bwino kapena kwambiri zambiri ya ntchito za amayi mu mpingo mwina nda amayiwo komabe ine mongo yepulako kuti mwa chikhalidwe chathu kuti nthawi zambiri ngakhale amayi tikunena kuti amagwira ntchito zambiri amene amagwira ntchito so kwambiri amayi timayika pano beta kale timayika kwambiri ku kitcheni kumbali yoti basi kuma abambo patsogolo amayi now mpingonso pang'ono kuti ndangoyiwala document yokuza amayi vene analembaso apapa ena analemba ndi document yokuza udindo wa amayi mu mpingo ananoti amayi nawonso they should be active in the church akale active mantchito za mpingo now with that zinapatsa role amayi kuti angathe kugwira nawo ntchito za mu mpingo pang'ono pamene amapatsidwa mphamvu zimenezo anazichita establishing kumapanga mabungwe yawo amayi kale bungwe la legio kapena chinali chipani cha legio chinali associated ndi amayi not azibambo bungwe la chifundo bungwe la chifundo mu mpingo inali associated ndi amayi osati azibambo panopa pamene azibambo anayamba kubweramo kuti yayi tafenso tikati kulowa legio tikati kulowa chifundo then mabungwe ndi amenewo komabe anati yayi amayi patokha tingathenso kupanga bungwe la tokha pamene mayambika Catholic Women Organization 50 years ago 1973 so 1973 msatira mbiri ya mpingo ndiye nthawi imene kunali sinodi yoyambirira
for sinodi yombiri namba 1973 mpaka 1975. Now zikusonyeza kuti pamene amanena kuti mpingo ndife tonse, ama pamenepo tsopano kuti so ndama iwonse ali somwe mwemo mu mpingomo. Mpingo ntonse, abambo, amayi, wana ndantosefe tumu mpingo. Chabwino. Bambo Chizule, nkhani ya amayi mu mpingo akambako Bambo Louis Chikanya, inu mungakambe zotani kuti abweretsa chiyani amayi mu mpingo? Afotokoza okha koma situfunira azichekenire, koma iniyo ndi ansembe, at least olokwaya mmathoyiuzo kuti inu simnaimbe bwino inu awa atha zaka 50, mungakambe chiyani za bungwe la amayi m'Malawi muno? Malawi muno, okay, before ndingakambe za Malawi ndingonena ku briefly za amayi mu mpingo ele church Ambuye Yesu. I think ministry yawo ngakhale Ambuye Yesu anasankha amayi, koma panali amayi ena amene anali very crucial amene amathandiza Ambuye Yesu ndi ophunzira awo. So mukawerenga mwina Mateyu 8 ija chapter 1 mapita mtsogolo timva za amayi ngati Mary Magdalene, Suzana, ndi wina uja anali woti amayenda ndi Ambuye Yesu komanso they were funding them. Mary Magdalene anali nthu wochita bwino ndithu ndi azinzakewa, ndipo iwowa kwambiri sikuti amalalikira koma amaonetsetsa kuti Ambuye Yesu ndi ophunzira awo achizikhala ndi zinthu zoyenerera zoti athe kugwiritsa ntchito. Timamvanso ngakhale mu Acts of Apostles azimayi monga Febe anali ndi that kind of thing kuti cholinga chawo inali financing na ma apostles aja kuti no iwo ntchito ija zitha kuigwira bwinobwino. Koposaposa uthenga weniweni onena kuti Ambuye Yesu auka paja unafikira kwa amayi amene analawirira mamawa kumanda pa la Mulungu. That's a day otsatira sabata ya Ayuda. Mary Magdalena ndi anzake analawirira kuti akadzoze mtembo, koma ndi amene akapeza kuti Ambuye Yesu auka kukumananso ndi ngelo. So even uthenga wa resurrection kuuka kwa Ambuye Yesu ndi amayi amene anautenga kupita kwa Petro ndi azake wauza kuti Ambuye auka. Yeah, so it is only later that achina Petro anabwera kudzatsimikiza kuti nzoona. Now fast forward ku church ya masiku ano, azimayi ndi amene samala kwambiri mpingo kumbali ya chipembedzo, achita za mphamvu kwambiri chifukwa tikakamba za liturgy ya kuno ku Africa komanso ku Malawi timaona kuti imachutsa zovina ndi zina and most of this is done by the women. Pali zina mwina amayi omwewo amathandizira anyamata kwayang'anira, koma iwo ndi amene amayang'anira ndithu kuti kuvina kuja kuchitike. Tikakamba za mphakati ndi muja ndaneneramu kuti ndi amene amasunga kwambiri miphakati imene ndi nucleus ya mpingo kwathu kuno ku Malawi komanso in certain African countries. Ndiye kuti tikatero tilowa ngakhale ku self support, ndiye kuti so kumenekonso zikuchokera komweko ifo anda amayi amene amakonda kusokola zinthu kunyumba kuja zoti no mpingo uja oneke. Ngakhale tikanene kuti mpingo kunyada ndi amayiwa salu ali makhala nazo mina 10 atuuza iwo zingati ngakhale kumademo kuja kumabeba kwambiri faja yo aso apo yambire nyimbo imene inamba liti koma akuidziwa ndi amayi. Sera amayi amakometsa ndithu kwambiri moyo wa mpingo in so many aspects. Chabwino. Amene akuti mvera samayi okha kunayambikanso bungwe la azibambo, koma mwina silinatheza ka folo nde sitikamba zoti achita chiyani, koma mukamakamba ansembe za bungwe la amayi mmaoneka ngati kuti mmakondera. Amayiwo amaonekabe kuti ali patsogolo, koma kunena pa chilungamweti azibambo akubwera koma mwina tinene monenetsa kuti mwina sanafike penipeni. Andi mukumbukira Bishop Ntumbuka anayankhula mokha ngati mwankwiyo pang'ono nthawi inayo nauta
inuyo Actually, simukumana chanchani amapanga launch koma mukulimbikira kuti 50 years tikulembeni ine yomwe singakuvoterani fa sitikuonani ayi Aha. pamene amayiwa tikati kuli macheza amaoneka tikati kuli chana amaoneka everywhere they Chabwino. feature from mphakati mpaka na konse Chabwino. ndiye pamene pamakhanga tikuti pali kusiyana koma zomvetseka chifukwa chona kuti bungwe la abambo layamba kumene Chabwino. Ayi sitikamba kwambiri za bungwe la abambo koma ndimangofuna mpange qualify chifukwa chani mwina mukuti amayiwa ayi akugwira ntchito yotamandika koma ndathokozanso chifukwa chobweretsa reference ya Ambuye amayi mtumbuka. tu simasewera chifukwa ananyamulako galimoto ya Ambuye Kalilombe mwamba Oh. mayi galimoto ijayo kuinyamula nkumayenda iyo Ambuye Kalilombe ali galimoto Oh. mudziwa zimenezi Ayi mukadazifotokoza. chabwino isapitirize nkhani imeneyo koma Iyi ndi ya tsiku mudziwa lino. zimenezi Chabwino. Ya titokoze kwambiri. Amayi Josephine Chizimba. Ino ndofalitsa nkhani ku bungwe kapena ku organizing committee imene yakonza chikondwerero cha zaka 50 koma ndi ulendo umene tayamba kumva kuyambira tsiku limene munali ndi AGM yanu kulikuni mpaka pano kumaoneka ngati ndikutali nthawi ija yafika sindikudziwa kuti mwafalitsadi uthengawo kuti anthu tadziwadi Mayi Josephine Chizimba. zonadi nthawiyo imaonekadi ngati ndikutali koma ndikukhulupirira ndithu kuti tayesetsa kuti uthenga ufike kulikonseko kumene mayi wakatolika ali komanso mukamva mauthenga athuwo sitikunena kuti mayi wakatolika yekha tikuyitana wina aliyense mayi wina aliyense kaya ndi wampingo wanji mayi ndithu wafuna kwabwino amene akhoza kubwera kuzakhala nafe pa chikondwerero chimenechi zaka 50 ndi zaka zambiri si zaka zamasewera ndetayesetsa ndithu kutumiza mauthenga mosiyanasiyana kudzera m'machechi mwathu kudzera ma radio stations athu ngati kunoko ku chigawo chapakati radio ali nafe ndi ayi mauthengawo akumveka ndithu mowirikiza kumpoto nako sitinasiye tinati ayi kuti tigawane kumene kuja nakonso mauthenga afike ngakhale anzathu aukaronga nawonso ku Tuntufye chimodzimodzi Radio Maria chimodzimodzi ndiye tayesetsa ndithu komanso kudzera ndithu menda nenera kuti machechi mwathu magulu mwathu mene timasonkhana ngati amayi kugawana ndithu uthenga umenewu kuti aliyense akhale nawo mbali ya zaka 50 zimene dziko la Malawi makamaka ku mpingo wa Katolika amayi wa Katolika tikusangalira zaka 50 tikugwira ntchito ndithu mu mpingo wathu. Chabwino. Mayi Josephine Chizimba ku nthambi yanu yofalitsa mawu ukumamveka bwino uthenga mukamati amayi onse kayanda mpingo wanji bwerani tinene pano kuti kodi mwaperekapo makalata owayitana mwapadera kapena mudalira mawayilesi omwewa kuti kuitana kukhala kumeneko. Anzathu ndithu amipingo ina apatsidwa ndithu ayitanidwa ndithu mwapaderadera kuti ayi abwere adzakhale nafe ndithu chikondwerero samanana chifukwa mu zinthu ngati zimenezi ndi zimenenso anthu timatha kuphunzirapo utha kuona kuti ayi akhoza kusaona kuti kodi akatolika amatere amayi akatolika akamachita zawo amatere ayi ndikuti ifeso tsiku lina tikati kaya ndi kumpingo wanji kuli zochitika zina atiyitana nafeso timakafikako nkuona kuti kodi anzathu sakuchita motere koma ndithu ndikuyitana kuti aliyense amwere ndithu azakhale nafe amene aliwo masuka. Chabwino. Thokoza kwambiri Mayi Manyungwa organizing chair chikonzero chimenechi sitikukayika kuti mwambo umene ukhoza kuyenda bwino chifukwa ino amayi mmakumana kale pali tsiku la mapemphero amayi apa dziko lonse ndiye kuti amipingo yosiyanasiyana amatha kubwera chonchi mwina alazolowera kale kapena mudazolowerana kukhoza kubwera anthu amenewo amipingo ina ili tsiku la pa 22 July lisiyana bwanji ndi tsiku la mapemphero amayi pa dziko lonse mmene mwakonzera. Okay, zongwambiri tsiku limeneli ndilosiyana kwambiri chifukwa choti mene talipangira ili ndi achikatolika koma nkhaitana kuti unali sabwere koma ndilo kuti lizakhala pamwamba zedi la mapemphero amadzi onse lapansi amachitika ngati ndi chizolowezi. Iyi ndi celebration pozindika ni celebration pali zinthu zina zimene taziyika zoti zakumetsa Mwambowu. Tili ndi magule
tili ndi zosiyanasiyana zambiri ndithu zokuti zamangisira mwambowu zakhala wopambana chabwino ndithu pozinika kuti in celebration imene tanenera pamene pamapemphero a dziko lonse lapansi amakhala ndi azimayi okhaokha mwina azibambo samatha kubwera ndi apa patayitana ndi azibambo omwe ana wina aliyense pamene mapemphero amayi dziko lonse lapansi ana sakhalako ndithu ndi celebration imeneyi ndiyosiyana ndithu mapemphero wa amayi dziko lonse lapansi chabwino Mayi Josephine ndikuona mufuna kuyikirapo ndemanga ndimafuna kunena kuti somene afotokozera acheya kuti ndi celebration iyi koma ifeyo ngati amayi akatolika chikondwerero chathu kuti chikhale ndithu kuti chafika penipeni sitingachite chikondwerero chimenechi opanda nsembe ya misa ifeyo tikafika pamene popo ndiye kuti tafikapo ndipo timazindikira ifeyo ngati akatolika kuti palibenso pemphero loposa nsembe ya misa ndiye kuti kwa ifeyo chikondwerero chathu chifika kuti tafikapo kusangalala ndiye kuti tikayambe ndi nsembe ya misayo ndiye kuti pamenepo mpomwe tingalekane kwambiri ndithu ndi mapemphero amene munanena achi mapemphero apa dziko lonse amayi chabwino ndiye ndiziponya funso muzilitola mmene labwerera tsopano lisiyana bwanji ndi nsembe za misa zonse tsiku limeneli mwina chimene chisiyanitse kuti lidzakhale tsiku losayiwalika ine mmutu mwanga chimene chinachitikapo mu Civo Stadium ndikuona azimayi nali tsiku limene ali msonkhano wa ameseya pa Civo azimayi kumavina gule ndi zina zotero kulandira mabishopu ochuluka limeneli lisiyana bwanji mwina kuti ndi nsembe ya misa ineli yonse chifukwa pa 29 iso tikhala tili ku doni ndi misaso yayikulu kwambiri mwayang'anana mwakonza zotani nsembe ya misa mwina kutengera kuti ansembe kodi nanga aepiskopi ochokera ku madayosisi ena akulondolani kapena angokusiyani maepiskopi onse am'Malawi muno adzabwera kuchikondwerero chimenechi ndi ansembe onse ndi masisteri mabrothers madikoni onse ayitanidwa kuchikondwerero chimenechi ende aditsimikizira ndithu kuti azarani adzabwera nde pona zinthu ngati zimenezo noti chikondwerero chimenechi chizakhala ndi kuti chosemphanabe ndi zikondwerero zina zonse za ansembe a misa zomwe makhala zikuchitika pozindika kuti apo zakhala ndi abishopu onse ndena omwe amene anapuma ngati ambuye changwera alani changwera adzakhaso pati pamenepo nde naona kuti ndi zinthu za mtengo wapatali ndithu chabwino ndithu tukamba za golden jubilee zaka 50 olo anthu amene adabadwa 1973 akamapanga ma birthday party yawo yayi akumasokosa kwambiri ife kunalibe nthawi imene zimayambika zimenezo komano mwadziwitsa chiyani achinyamata tukambano za amayi ang'onoang'ono amene akukula mwina kumakhala mtima nthawi pang'ono kuti ajoine bungwe la CWO kapena kujoina kumapereka dzulemu zambiri ifo tikulankhula kale umeneko tukamba nkhani ya ntchito zimene bungwe lachitapo zolozeka mwachangu mwina tikudziwa mwachoka madayosisi awiri simukatha kukamba za madayosisi onse koma zimene mwina kumisonkhano kwanu mumatha kukambirana kuti icho tachitapo ife mwina sanayankhula Josephine ndingopanga correction pang'ono tinamba 1972 CWO namba 1972 osati 73 nde inakwanisa 50 years last year 2022 koma pozindika kuti last year kunali covid nde tinaona kuti sapange ma celebrations last year tipange shift to this year pa 22 July ndithu nde mwina anthu adziwe kuti takwanisa 50 years last year chino cha 51 chino cha 51 akodi ndithu chifukwa yake tinakuti mubwere chifukwa tikanasokoneza zinthu zimenezi tithokoze potikonza 1972 mpaka 22 50 years koma chikondwerero mukuchichita mchaka chino ingakhale World Cup ya 2022 amathoka amenye 2023 chabwino koma panali funso munanena kuti kodi tikuchita zotani Catholic Women Organization ngati bungwe ndi zambiri zimene nachita ndipo chimene chingakhalenso choti chosangalatsa kwambiri nchoti ndi bungwe limene ngakhale kulikulu kuja ku ICM tili ndi ofesi ndithunewa kuti amayi akuchita zotere mu mpingo wathu uno ku Malawi nkhani imeneyo ndionena kuti atsogoleri athu ndomwe akuthoza kuifotokoza bwino kwambiri popeza kuti ife tunena kuti tikungolankhulira mu chikondwerero chimene chichi komano tikanena za ma projects alipo akuluakulu amene ofesi ya CWO yakhala ikuchita monanso kuti pomwepo chifukwa chaonena kuti ndi bungwe limene likukhala kuti likuyenda silikuyenda lokha muzaona kuti bungweli likugwirira ntchito limodzi ndi amayi ndithu pa dziko lonse lapansi padakali pano pangati kunoko ku Malawi amayi ali active kwambiri
posachedwa pa munaona amayi anapita ndithu ku Italy kuja kukalumikizana ndi dziko lonse lapansi World Union of Catholic Women Organizations. So pano ndi zinthu ngati zimene zichazo kudzera kuuko kuja pali ma projects amene CW Malawi yakhale kuchita ndi zambiri ndithu akufikira makamaka ntchito imene inaonekera kwambiri imene ndikhoza kuifotokoza mosawopa mopanda mantha ndi kulimbana ndi child trafficking. Ndi ntchito imene CW Malawi yachitanso kwambiri imene iyi ndiyotena kuti ma diocese ma parish akudziwa ndithu kuti ngakhale kulikuluko akudziwa kuti ku Malawi amayi akuyesetsa kuchita ntchito imeneyi. Ngakhalenso ntchito imene yobwezeretsa chilengedwe amayi agwira ntchito zingati zimene zikupeza pena ngati ma sponsors tamvapo National Bank kupereka ndithu mitengo kuti amayi adzale pothandizira ndithu kubwezeretsa chilengedwe. So ndi ntchito ndi zambiri kuti tizinene mmene tikhoza kunena ndithu mpaka kuti koma khali ndionena kuti amayi agwira ntchito zambiri. Ndipo pa 50 years imene iyi ndikhulupirira kuti loweruka ali pakakhala ndithu kuperekera nkhani pali gulu ndithu la history limene likakambe mmene inayambira CW ku Malawi kuno koma ndi zinthu zimene lakwanitsa kuchita kufikira tsiku la lero ndende zambiri kwambiri. Chabwino amene mukutitsatira iyi ndi Catholic Perspective ndipo tikukambirana nkhani yakufunika kwa amayi mu dziko ndiponso kapena kuti mu mpingo potengera kuti ndi Catholic Perspective. Ndipo programu ilero ndi mayi Josephine Chizimba kuchokera ku St. Kizito Parish mu Archdiocese ya Lilongwe komanso mayi Manyungwa kuchokera ku Zomba Diocese koma Father Louis Chikanya ndi Bambo Elas Chizule nawonso alimo muno ndithu ngati nsanamira za Catholic Perspective. Akuti mayi Manyungwa mukuyima pamutu oti amayi ndi nsanamira ya mpingo mungautambasule bwanji mutu umenewo? Ndizonadi amayi ndi nsanamira ya mpingo kumene ananena Father kuti kupanda mayi mu mpingo ndiye kuti mpingo palibe. Mwina kwambira kumphakati kwambira lunyumba kupanda mayi kukhala kuti ali pa forefront ndiye kuti nachonse even uchitukuko singachitike. Ndiye tiraona atakha pansi kuona kuti china chonse kuti chiyende bwino ndi mzimayi ndi mpingo kuti uyende bwino ndi mzimayi. Tinaona kuti mutu wathu wa chikondwerero chimenechi ukhale kuti amayi ndi nsanamira ya mpingo pozindikira kuti azimayi ndamene timapangisa kuti zonse ziziyenda bwino pachina chilichonse pa dziko lapansi. Chabwino ndithu ndikhala ndikubweranso kuti tikambiranenso pano zomaliza zokhuzana ndi chaka chimenechi koma Bambo Louis Chikanya mwakhala mutsatira kwa nthawi itali amayi ndi nsanamira ya mpingo koma kodi chikuchitika nchiyani kuti m'maparish ambiri titenga chitsanzo cha Archdiocese ya Lilongwe kuti mwina apa mpando amakhala abambo ndipo ngati amayi atengako udindo amakhala secretary koma tikukamba kuti 50 years amayi ndi nsanamira ya mpingo kodi mpingo wake uti? tiyambeka definition ya sanamira. Sanamira ndi mtengo kapena chitsulo chimene chimachita support kandi nyumba kandi china chake sanamira. Mukayichotsa sanamira ija ndiyoti igwa nyumba ikhoza kugwa. So amayi ndi sanamira ya mpingo mawu amene anda mphamvu kwambiri. Ichonse ndi sanamira ija. So now I was joking wireless kuti azimayi mungogwirizana mungokhala chete musachite chilichonse mu mpingo mungokhala zi mpingo uvutatu uvuta mpingo ndi mumva azimayi ali kuti akokanga tasowa azimayi asaoneke mumva kuti ali kuti amayi ali kuti kumphakati azimayi asapite kumphakati ngozi kulibe munthu ndiyoti kapena apezeke ndacheya abambo amene mwanena ambo chifukwa chiyani imasankha abambo makhala acheya mphakati zimakhala bwino. Zimakhala bwino pena on the other hand zimakhala bwino chifukwa azimayi akayionera patali ndamene amachirikiza ndiye sanamirayo kaya amachirikiza cheya uja. So it's fine kuti azimayi zikhalera apo kumaona kuti acheya onani acheya onani. So they should keep on supporting acheya
chabwino ngakhale masiku anobe azimayi ambobweramonso kukhala macheya. Okay. Chabwino bambo Chizule, kutengera mwina ndi chiphunzitso cha mpingo komanso mwina ndi zokambakamba tili mu society yovuta kwambiri, munali ku mademo nakuonani sabata yathayi kukana kwambiri kuti amuna samakwatirani amuna okhaokha, koma noti kukamba nkhani ya utsogoleri going forward, kodi amayi chiphunzitso cha mpingo chimalekezera pati kuti kodi amayi agwire ntchito mpaka pati, mungakambiza otani programu iyi? Amayi atha kutenga ma roles osiyanasiyana, maudindo osiyanasiyana mu mpingo, and mpingo malimbikitsa amayi kuti they should be taking more greater roles. Chimene amayi mu mpingo akatolika sangapange nawo ndi usembe wokha basi. Okay. Usembe chifanana kuti traditionally ambuye Yesu mwini wake anasankha azibambo basi. So because the church is both traditional komanso imatsatira Bible, kundondomeko ya usembe ndi imeneyo. Koma kulalikira mawu a Mulungu atha kulalikira munjira zosiyanasiyana. Kuphunzitsa anthu atha kuphunzitsa munjira zosiyanasiyana. Kutenga mautsogoleri ena osiyanasiyana atha kutenga, monga mmene tikunenera kuti pano mphakati kaya paparishi ena macheya ndi azimayi. Kulumba dzuko kuli mayi chair waleite supernational ndi nzimayi. So zimezi maroza akutengedwa apapa panopo, ngakhale ku Council of Bishops aloleza amayi kuti adzivota nawo. Angapo kumene azichita nawo voting. Asankhidwanso maudindo akuluakulu mabodies akulu aku Vatican. Sonyeza kuti in many aspects mpingo kufunitsitsa kuti amayi atenge greater roles. And ndikhoza kutsimikizirani kuti ichi ndi cholinga ndithu cha mpingo, ngakhale ine ndimagwiranso ntchito ku parish. Timalimbikitsa ndithu kuti kumphakati musankhe amayi, koma chimene chimavuta kwambiri pafunso imene afunsa abambo, I think ndi nkhani ya chikhalidwe. Chikhalidwe chathu pa dziko lapansi, osati ku Africa kokha, amatenga kuti mwina mtsogoleri akhale kwambiri mamuna. Ndiye muona kuti autika ya mamuna mwina anabadwa wachitatu kumeneko ati koma yeye ndi mfumu. Ndiye zimene zija tikazitenga sizithamsanga yayi. Zimakalowa ndithu ngakhale kumphakati, ngakhale ku parish. Ndiye muona kuti ayi pala amayi oti ali nkuthekera bwino, komabe mwina ngakhale iwo omwewo amakana kutenga udindo uja. Koma in terms of roles atha kutenga ndithu role ina iliyonse, uphunzitsi, kulalikira, ugulupa, kaya ndi udindo wa kumphakati, udindo wa kuparishi, kaya ndi ujeni athu ma social arms, CJP kuti they can be employed and take up responsibility there. It is only the priesthood, and priesthood yonso sikuti ndi nkhani ya azimayi okha, palinso zina zimene nzibambo koma otere sangakhale. Otere sangakhale. Imene mpingo unapangira according to its tradition. Nkhani imene yatchuka kwambiri, Justin Malewezi Jr. pano ndi a permanent deacon alowera ku UK, yazunguza kwambiri nkhani imeneyi. Anthu tukhanga tino tuzidziwa kumene zimenezi, koma moseka momwemo mu social media ena kuti ndi atsalanda azimayi soti adziro u permanent sisite. Mwingapo mlomo otani. Tinatero ndithu kuti udikoni kwathu kuno mwina umene udikoni wa kunthawi zonse pachichewa mwina ndi chinthu chachilendo. It's a new concept, koma ndi zinthu zokhazikika kuyambira kalekale. Maiko anzathu ngakhale ku Africa kunoko, ku South Africa, ku Kenya, ndi zinthu zoti zinayamba kalekale. Nanji ku Europe, chifukwa choti ansembe ambiri ndi achikulire, zimezi ndi zinthu zoti zilipo ndithu. Ndiye poyamba mwina omvera atha kungowakumbutsa kuti udikoni, unsembe ndi uepiskopi ndi umene magulu atatu amenewa ndi amene timati amalandira nawo sakramenti lachani kodi la ukulu. So sakramenti la ukulu lili ndi ma levels atatu: episkopi, wansembe ndi deacon. Okay. Ndiye episkopi tumudziwa kale kwambiri kuno, wansembe so tumudziwa, koma uyu wapo wachitatuyo deacon ndi amene pali maguluso awiri pa udikonipo.
pali magulu awiri ndiye pali dikoni wa kunthawi zonse kuti akadzozedwa kukhala dikoni amakhala dikoni mpaka na moyo wake wonse sadzalowa unsembe salowa usembe yani ndiye pali dikoni wa tingati wodikirira kulowa unsembe transitory dikoni ngati nena khalako bambo aso anakhalako so transitory dikoni umadzozedwa udikoni kuti ndi njira yodutsira ukupitirira kuti kodi kunsembe koma pamene uli pa njira imene yodikirira akakudzoza dikoni umagwira ntchito zonse zimene dikoni wa kunthawi zonse amagwira chabwino ndiye dikoni wa transitory odikirira unsembe amakhala kuyambira miyezi 6 pa udikoni umenewo kupita kutsogoloko ndiye zimatengera episkopi wake kuti tsopano basi ndimudzozano munthu akhale chani kodi akhale wansembe ngati yesu sanakonzeka atha kupempha ambuye kuti bwanji mudikireko pang'ono koma dikoni ameneyu amakhala kuti yeyu ali pa njira yopita kunsembe ndipo ukamalowa udikoni wa transitory kapena ukulowa wa kunthawi zonse umayenera kuti ukudziwiratu kuti udikoni wanga ndi wa kunthawi zonse ndipo udikoni wanga ndi wodikirira unsembe ndiye kusiyana kwa dikoni wa kwina kwa dikoni wa opita kunsembe ndi wa nthawi zonse ndi kumeneko kuti dikoni wa kunthawi zonse amatha kukhala ndi banja pamene dikoni wokalowa kunsembe chifukwa nsembe akatolika sakhala ndi banja sangakhale ndi chani ndi banja koma dikoni wopita wa kunthawi zonse amatha kukhala ndi banja komanso iyeyo chifukwa choti amakhala ndi banja pali malozi ena amene amatha kukhala restricted kuti mwina izi ndi izi sangathe kukwaniritsa ndiye dikoni malewezi ndithu alowa udikoni umenewo ku England kuti akhala wa kunthawi zonse ndipo I think ndi dikoni wachiwiri wa ku Malawi kuno kumene koko koma kunoko ku Malawi pa jaso tiliso ndi dikoni wa kunthawi zonse amene anadzozedwa ndi ambuye mtumbuka kukalonga diocese ndiye mwina pang'ono ndi pang'ono tikhalenso tikupeza mwina kutsogoloka ngati nunso mungakonzeke kuti utakulowa kuti zotiletsa zambiri koma amayi ayenera kuvomereza amayi sangathe kufika kumene kwetu sangathe kulowa permanent dikoni amayi mwamvara Josephine Chizimba tunena amayi kuti ndiyo mufuna udikoni umenewo amayi anu akunyumba akazi anga aweno ndi akhozo ndivomera koma kadana kulola ni kuno virus alright tibwerere ku nkhani ya udindo wa amayi mu mpingo tachoka ku udindo wa amayi mu society taona amayi ochuluka kwambiri amene agwira ntchito zotamandika amayi Josephine komanso amayi Manyungwa pepani first name ndayiwala amayi Manyungwa mphatso lachimalawi kwambiri mayi mphatso Manyungwa ndi mayi Josephine Chizimba mungatitchululeko mwina amayi akuluakulu amene agwira ntchito zotamandika kaya late kuti anamwalira kapena mwina ali moyo kuyambira 1972 mpaka pano kuti mwina tikhoza kuwakumbuka kuti tikamafika loweluka tizidze kuti kunali amayi amene anatipula ineyo amayi amene ndikhoza kuwakumbukira ngati leti ngati ku St. Pius nditali wang'ono kwambiri ndikukumbukira kunali mayi Masina ndimakumbukirako za mayi Katayika ndikukumbukirako za mayi Sichali akulimbe cathedral onsewa ndi maleti ndithu Dr. Chris Myeriwa amene angotisiya zaka ndikhulupira ndi ziwiri zitatu zimene zapitazi amene anali ndithu amayi achione noti mtima wawo anali ndi passion akamachita zinthu zija zoti akamapanga zimene zizo za bungwe la amayi iweyo ngati ineyo ndikhozonena ngati mayi Masinawa ndinali mwana wang'ono tinkapanga kuti agogo koma then ndimaona kuti anali very active ngati St. Pius kuja kumaona kuti kuti kumakula nafenso ndilero pano timati exactly komanso kutengera mwina amene mayi angaso anachitira fa mayi angaso nthawi imeneyo mayi Kamanga then ku St. Pius komweko analiso amayi achaoneno kuti anali very active mu CWO komanso ku Lilongwe kunoko tili nawo
amene ali moyo mpaka lero ku 47 kwathu tili ndi gogolungu amayi so amene ndithu ukupanga inspire ndithu iwe ukamakhala umakanika kuti ngati mmene ndili ineyomu ndine mayi ndithu sine mayi wachikulire moti bwanje yauze somvera kuti mayi Josephine Chizimba suti ngakulu komano kumapezeka kuti ndikukanika kuchita zinthu zakuchechi kuje chechi chikufuna kuti mwina nditengepo mbali koma ine ndikuoneka ngati nthawi ndilibe pamene agogo Blandina lungu awawa mayi wachikulire koma nkuona kuti amakhala patsogolo pa chilichonse akupezekapo kumaona kuti sono ngati ine ndingalephere bwanji so amayi ndambiri and truly mayi manyongo abhatso mwina mungonjezeranso ine naona mayi ena atimati mayi gulamu ndamayi sona wachikulire koma pachina chilichonse chikuza ndi chechi kakupita ku morning devotion kaku zonse za CWs and china ndabwisa kwambiri chikuti anali munthu woyambirira kuzomba diocese kugula nsalu amayi gulamu ndakulu agogoti ali ndi mvi paliponse koma abwera moti abwera amene abwera ndamala munthu ayambirira kupereka transport atawuzidwa transport 25,000 munthu ndagogo samagwira ntchito I think sanagweso ntchito sanagwepo ntchito amangolima koma ndamene ambira sopereka ndalama nde zina ndidabwisa kuti kwa munthu amayiwa chimachikhala chili chani suza ndi munthu woti amalimbikira muzampingo ndi munthu wodabwitsa ndithu muzochitika zaweti nde pala mayi chilima mpunga Professor Ngei Kanyongolo ndamene anandiwangisaso ineyo kuti mwe ndiyambe kukonda za CWO ndipo ndipo ndi munthu wabwino kwambiri chabwino ndi programu so ya nthunthu imene kuti tingokambe ya mayi Professor Ngei Kanyongolo kuti akusiya kuphunzitsa kumapangaso za CW ndi nkhani ina koma mwanena kuti anakupangani inspire athokoza kwambiri tiyeni timalize zokambirana zathu ndi kupereka chithunzithunzi cha tsiku kwacha loweluka mawa anthu ayambe motani magalimoto maminibus ayamba kutulukira kumabwera kumeneko ayembekezere zotani tikudziwa munatero kuti nsembe ya misa 9 o'clock komano basi tingopemphera talifotokozani tsiku la loweluka likhale motani mene mwakonzera anzathu kapena ndondomeko yonse kodi mukuyamba liti actually celebration yanu celebration yathu tukamba Saturday loweluka lomwelo Friday ni maliheso chabe koma loweluka mamawa anthu kufika pa ground pa Civo azapeza ndi kuti entertainment ali pamenepo kusangalatsa entertainment meneyo pali nganda pali magule tiwanena ma tradition dances zosiyanasiyana pali kaliu father kaliu ena akakumangocho imba nangwa iwazi nawo father Ntendere Elizeo amenewo kuti azasangasaso anthu ndi music pang'ono mpaka na kufika nthawi yoti misa iyambe komanso tiliso ndi zionetsero zingapo zimene takonza kuti anthu azakhala kutani akutanganidwa ndi zimenezo kufika 9:30 misa izamba 9:30 ndithu chabwino akuimbira misa ndi ndani misa imeneyi akuimbira ndi maula dinali ndi joint maula ndi mtima woyera dinali ndithu anatereza atatenga akulikuni ndi akulikuni dinali yes chabwino tikumvetsani kwambiri organizing chair being akuzomba no it's fine mukuita ndithu kwambiri mayi Josephine mwina ndizonjezera tsiku loweluka ine ndimafuna mutafika ndithu kuti kodi nsembe ya misayo yatha tione kuti azimayi mukukondwera zotani golden jubilee si chinthu chamasewera yayi momwe afotokozera acheya ndithu nde kuti nsembe ya misa yatha osalephera pakayina kukhala zolankhula kuchokera ndithu kuma gawo onse atsogoleri athu olemekezeka ambuye ndi a guest of honor amene akhale pa tsiku limeneli komanso osalephera magule yobe after misayo akakhalapo ife nangati ngangochoka pamalo choncho kungochoka osalepheranso ndithu kuti chakudya chamasana chizakonzedwa ndithu kwa anthu amene akhale akufika oyitanidwa lero at least tili ndi mpata kuti munamukhoza kudziwitsa anthu amene akutitsatira kuti chakudya ngati sanayitanidwe akonze motani ayende ndi chawo funa anthu achokera ku Mchinji Kasungu tukamba za mwakidasi ya Lilongwe komanso mwina madayosisi ena sanayitanidwe chakudya apange motani
chifukwa mmene mukangona kuti kuli chakudya akhoza kubwera ndi njala yawo. Okay, zokudya za anthu amadayosisi tinawuza kale kuti macheya amadayosisi mwawo mu plus mwina ndale ndo anga kuti akubwera kuti azazidyetsa okha. Koma ife chakudya chimene takonza ndi anthu 1000 amene tayitana amene otapasa ma invitation cards. Ndithu ndi ayena onse amene angabwere adziwe kuti akuinonyamula ku kachakudya kawo ndithu. Ndikofunika bwanji kuti anthu apange attend, abwere achoke mmadera awo, abwere adzapange celebrate nanu limodzi, makamaka tikukamba za amayi mu archdiocese ya Lilongwe, amayi m'madayosisi ena. Lilongwe ikuchita host, kofunika bwanji kuti anthu achoke m'maparish abwere? Ndikofunika pachetimanena kuti mpingo ndife tonse. Kodi chikondwerero chitita chipanga mene tangochiyerekezeramu kuti chikhale ngati anthu sangabwere chisakhala bwanji kuti chikondwerero. So aliyense achimve mayi wa katolika, mayi amene kasi wa katolika, koma achimve ndithu nena kuti tikuyenera kuti tibwere pamodzi ngati amayi, tisangalale zaka 50 zimenezi, tione kumene tachokera pomwe tafika. Kodi tiyenda bwanji chitsogolo. Ndikukhulupirira kuti zinthu ngati zimenezi ndi zomwe zizakhale kuti zikugawidwa pa tsiku ngati limeneli. Komanso munazafunsa mkatikati mwa programu moja kuti kodi mayi wa chichepere angakopeke bwanji. Nde imene ndi nthawi kaya yonena kuti tibwere nawo ana athu atsikana abwere ndithu kumwambo ngati umeneyo. Ndi nthawi ngati zimenezi zimene umaona kuti koma zimene akuchita amaya inenso sikunanzachiteko, inenso sikunanzachiteko. So ndikofunika ndithu kuti amaya abwere pamodzi, atsikana athu tibwere nawo pamodzi. Akamaona zimene zicha nawonso amatengeka ndithu pang'ono ndi pang'ono kumaona kuti mtsogola mpingo lili mwa iwo. Mayi amene alipo lero wa katolika sadzakhalapo nthawi zonse. Iwo wadzayenera kuti atengebe CW idzipitabe kutsogolo. Ndiye nkofunika kwambiri ndithu amayi tiye tibwere, tidzapemphere limodzi, tidzasangalale ziko. Mafunso awiri omaliza muona kuti ayankha ndani. Funso loyamba, nchifukwa chani munasankha Civo Stadium komanso nsalu ili kuti? Adzavalera mtundu wanji azimayi mwakonza zotani? Okay, ndiyankhe ya nsaluyi ya Civo ndilankha chonso. Ya nsalu imeneyi, saluyo ilipo. Amene afuna nsalu ayipeza madayosisi mwawo. Ilipo ndithu lero liyatuluka. Ilipo. Kumawako kunalibe koma pano yatuluka. Kumawako inalibe koma masanako yatuluka. Ndithu. Kumene kondeti mukuuza amayi wakakati akudziwa kokayipeza. Akudziwa kokayipeza. Ndithu akakufikira nazibambo auze kuti pitani ku diocese. Mukayipeza. Achabwino. Ndithu. Mayi Josephine. Timanena kuti mpingo wathu ndi wadongosolo. Ndemene afotokozera acheya. Ife zinthu zathu sitimangopanga mwa mupanda dongosolo. Pamakhala dongosolo limene timene ali titsatire. Ndemwe chilichonse tena titsatire dongosolo kuti tipeze zimenezi. Ndesalu ndi imene ipezeka. Chifukwa chani Civo Stadium? Ife Lilongwe kuno tinaona. Ife kunoko ndi ku cathedral, tinganena kuti likulu ndithu la mpingo kuno ku Lilongwe ndi kunoko kumaula. Koma malo athu sangatilole kuti angachite accommodate amayi. Chifukwa tikuyembekeza ndithu kuti amayi abwera. Kuchokera kuchitipa mpaka kukafika ku nsanje. Nanga si madayosisi athu onse ndithu malo amene wawa akugundamo. Ndiye tikuyembekeza amayi from Karonga, Mzuzu, mabwera Lilongwe, kumatsetsereka, Dedza, Zomba, Chikwawa, Blanta, Mangochi, onse tikuyembekeza kuti atani kodi abwera afika ndithu. Ndiye tinaona kuti Civo ija ndiyomwe ikhoza kuchita accommodate, ikhoza kutenga anthu ambiri kuti motakasuka bwino. Chifukwa imene ichaye kuti idzaze ndi kuti ayi pabwera ndithu munthu. Chabwino. Tokoze kwambiri Mayi Josephine Chizimba kuchokera ku archdiocese ya Lilongwe, mmodzi wa nthambi ya ufalitsa mawu, ufalitsa mauthenga mu organizing committee ya chikondwerero cha zaka 50 mbungwe la CW Catholic Women Organization. Mayi Mphatso Manyungwa kuchokera ku diocese ya Zomba, iwowa ndiwo mkhalapa mpando wa bungwe limene lakonza chikonzero chimenechi. Tisanamalize bambo Chizule muombe mkota pa nkhani yokhudzana ndi amayi akukondwerera zaka 50 mnyengo imene tonse tili moyo. Kodi akhristu achilandire motani komanso mwina kuthandizira kumemeza kuti anthu abwere kumwambo umenewo? I think nthawi ndi amtengo wapatali. Amalawi tichitenge chinthu cha mtengo wapatali. Bungwe la amayi ndikudziwa silili maiko onse. Maiko ena lilipo, Zambia, Malawi ndalionapo. Maiko ena sinalione, ndakhaenda maiko ena ndi ena. Ndiye ndi chinthu cha mtengo wapatali
tayi kuti tili ndi bungwe lapaderadera ngakhale madzoti manyenera kuti aya amayi ndisanamira koma kuti kuno kuti ndi bungwe that's something plus ndiye tipange cherishi tinyadire kuti tili ndi bungwe limeneli ndipo njira yabwino yowalimbikitsira anzathu abungwe limeneli ndikuti tibwere mwaunyinji tidzakhale nawo ndi kukondwera nawo pamodzi. Ine lero ndikuchokera msonkhano wa azibambo kudinale yathu ya Likuni timalimbikitsana lero kuti tiyena akuluakulu osatanodi osalephera ndiye tiyeni ansembe akhristu tibwere mwaunyinji kuti tidzakondwere limodzi. Ndipo mmene tikunena kuti ndi chaka cha amayi athu a CWO ndi chaka ndithu cha chakatolika. So that's what should be at the back of our minds. Ndi chaka chachikulu chimodzi chimene tinacho mchaka chino golden jubilee ya amayi akatolika. So I think mmene takwanitsa so zaka 50 chonchi ikhalenso nthawi yonena kuti kodi mabungwe ena tikuyendetsa bwanji looking at my achievements a CWO ifenso mabungwe mwinamo tithenso kuonika kuti kodi how are we moving ahead. Kodi tikamadza kwanitsa 50 years kodi kapena tidzafika kumene ku 50 years. I think these are the questions mene mwina tikhoza kumadzifunsa ma otherwise ine ndikungonera kuti tinyadire this gift of having CWO for 50 years kuno ku Malawi and let's encourage them by attending and then also continue to support them in our different institutions. Tokoze kwambiri Bambo Louis Chikanya pamene tikumaliza mawu anu. Chaka chimenechi ni si cha amayi okha ni chaka cha mpingo. Tikunena pano kuti mpingo without amayi ndiyo kuti mpingo mwakufa. Banja pamene palibe amayi banja pamakhala ka certain misery. Pamakhala ngati kuti iyayi pabanja pakhomwe palibe wina wake. Pakakhala amayi posangalatsa. Nde pamene mayi akuchita chaka ndiyo chaka cha banja chimenecho. Nde pamene azimayi athu akuchita chaka cha zaka 50 mumpingo ndi chaka cha mpingo muno ku Malawi. Ndiye tiyeni tidzakhale nawo tiyeni tiwachite support mmene tingathere amayi kuma parish mmene timakhala mipakati tichite support tikabwere makamaka kubwera zinakhala kuti panalipotheka patikonze mphatso ya amayi sizoti zingakhale bwanji pamfunika chimphatso wapatse chimphatso amayi chagodeni chobiri mayi chizimba kukwerezera mutu mawu akonda chimphatso kwambiri ndithu ine ndimalize motero. Tokoze kwambiri Bambo Louis Chikanya, tokozenso kwambiri Bambo Elias Chizule, mayi Mphatso Manyongwa komanso mayi Josephine Chizimba chifukwa chopezeka mpulogalamu ya Catholic Perspective lero. Mwakoma nonse amene mukutitsatira pamene panso ndi pamapeto pa zokambirana zathu mpulogalamu ya Catholic Perspective lero pamene timakambirana nkhani yakufunika kwa amayi mdziko, kufunika kwa amayi mu mpingo. Programu ya Songola kunena kuti loweluka likubwerali kuli mkoke ku Civo Stadium, watsala uyu saonanso sadzaonanso. Ndine Sam K, tsalani bwino.